Umuntu TV tubitayeho. Tanganyika ica turabona hariya hejuru Tanganyika. Tanganyika reka duhere ngaha. Akarere ka Tanganyika gaca ngaha, ukaza ukamanuka aha, ukamanuka ngaha. Urabona hariya hejuru ni muri Kenya, baratwereka uturere two muri Kenya ngaho hejuru. Rero aha ucumanuka ukaza ngaha, ukaza ugakata ngaha, ukamanuka ngaha. Aha hose niho bahagaba n'aya mazi yose. Urabona uvuye hano kuga mpaka wa Kenya, ukaza ukamanuka aha, ukamanuka ngaha, ukamanuka ngaha, ukaza ngaha. Tuca dushika kuri ico bise ngo ni Indian Ocean. Aho na amazi ya Tanganyika nibo bayatwara. Ukamanuka ngaha, duca tuja ku mazi, ukamanuka ngaha, ukaza ukagaruka ino, kumanuka kugera hano. Noneho urabona ko ngaha amazi yabo no kugenda uko. Aya mazi ari hepfo y'uwo murongo sayabo. Aha naho bise Portuguese canke aba Portugue land, ariyo yende y'aba Portugale niyo uno munsi bise Mozambique. Rero ucuza ukaza ngaha, ukaza ukamanuka hano, ukamanuka ngaha. Twabonye ya Portuguese East Africa, muri East niho bise Mozambique. Ukaza ukabandanya hano, ukamanuka ukagaruka hano, niho ukagaruka hano ku mazi ya Tanganyika. Ugiye ku mazi ya Tanganyika ucumanuka aho bise ngo ni Nyasaland. Nyasaland no munsi niyo bita Malawi. Hanyuma ugacumanuka hano, hanyuma ushitse ngaha Nyasaland. Hanyuma urabona Nyasaland, iyo rero niyo Malawi y'uno munsi. Ciuza ugashika hano, urabona yuko birabandanye bikamanuka. None hari handi hantu batatweretse biza gutoranira muri Nyasaland, bikongera bikagaruka bikaduga. Hanyuma igice kiri hirya ya Nyasaland niyo bise ngo ni North Rhodesia canke mu majaruguru ya Rhodesia. Urabona yuko Rhodesia, igihugu ca Tanganyika cakora kuri Rhodesia, cakora kuri Zimbabwe. Naho uciye uduga rero ugasubira kuduga, ushuza naho kuduga, ukaza hano, ucuduga, ukaduga hano. Ugiye hano ugiye muri Congo, na karere ka Congo nko tubibona hano hejuru handitse Katanga, K-K-T-A-N-G-A, Katanga. Tuba tugiye muri Congo. Ariho ibitabo vyinshi vyerekana yuko abarundi bavuye hano baza ngaha Ujiji Ikigoma. Abaha niho baba ngaha. Abaha abo bise ngo ni abaha. Aho bita Mpanda ni ngaha muri ako karere. Rero Ujiji aho hose urabona yuko hari hehe, hari mu Burundi. Urabona urubibe ruca rubandanya ruduga, rukaduga hirya, rukagenda hariya hirya, rugacikuza, rukaduga, rugaca rububakira, bagaca bakwereka ibihugu u Rwanda n'u Burundi bifatanye. Kuko byari bifatanye, baca bakwereka byose birafatanye, nta tandukaniro ririmo hagati. Byose birafatanye. Ico gihe byari bifatanye kara karere kamwe. Naho ugacuza ukabandanya hano, bagaca bakwereka Mbarara hariya hejuru mu Bugande. Ubwo urabona umupaka wa Tanganyika ucubandanya ugakata ukagenda kuri Lake Victoria.
hari Masaka ni muri Uganda, ntabwo Tanganyika ishika igihugu cyitwa Tanganyika. Nugaca ugaruka hamwe twahereye Kisiri muri Kenya. Rero ibi bihugu byose biri muri ico kintu cyitwa Tanganyika, byose harimwo Tanzania, Uganda, Burundi, byose byari igihugu kimwe cyitwa Tanganyika. Ico gihugu cyitwa Tanganyika rero cashizweho n'abakoroni. Iryo zina ni izina ryazanywe n'abakoroni. Uhayuraraba ni izina Tanga hanyuma Nyika. Ibyo byose bifise insiguro yavyo no musi tutaza kujako. Kwisho turiko turarabira hamwe n'aka karere kitwa Tanganyika kangana gute. Rero turabona rero ukuntu hangana. Reka turabe noneho igitabo iyi map irimwo aha nayizingurwe ndayikura mu gitabo. Noneho hariho iyindi map mu gitabo yerekana neza noneho akarere ko kangana. Reka tuje muri iki gitabo twihuse. Iki gitabo kivuga amateka akomeye cyane y'akahise k'imiryango myinshi y'Abanyafrika uno munsi. Casizwe ahagabona ku mugaragaro ubwa mbere mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana icenda na mirongo itanu n'umunani. Tunyarutse ikarata noneho yerekana neza Tanganyika land, isi ya Tanganyika. Urabona yuko duhereye ngaha iyi ni Lake Tanganyika iri muri Tanganyika land, ni kuvuga Uburundi ngaha no Rwanda byose bitwagwa byari biri muri Tanganyika, kuvuga bwari uburere bw'abatanganyika. Abantu bari bahari ntabwo bari bwitwe Uburundi ico gihe, bitwa Abarundi, ariko ntabwo byari bwaba igihugu. Kara karere kabo biri bifitiye ubwabo kandi bigabira bakaganza, kandi bari bafise n'abami bahatwara, ariko ntibavyita igihugu, bavyita amavirage. Ico gihe ngo twabibonye muri Bibiliya mu gitabo ca kabiri ca Samweli igice ca 16 n'igice ca 17 niko handitse. Rero Tanganyika, akarere ka Tanganyika kavanga, urabona guca ngaha ukaza ukamanuka ukazana na Tanganyika. Hari ibice byo muri Congo byari biri muri Tanganyika, ukaza ngaha aha ni muri Congo. Urabona ko hasi hari baca batwereka hari muri Tanganyika za Katanga, mugabo bagiye barabivana ko mu nyuma. Urabona rero ko ni physiographical map of Tanganyika, ni kuvuga imap ya Tanganyika mu buryo buboneka. Urabishije n'amaso, urabona eho bica ukagenda ukagaruka ngaha ukaza kuri Indian Ocean ya Portuguese iri ngaha hasi, ya Rhodesia iri Nyasarendi iri ngaha hasi, Portuguese ya Rhodesia iri ngaha hasi. Naco ibandanya ukabandanya hirya barakwereka ukabona yuko iyo niyo si yitwa Tanganyika land. Ivyo bakaba ari isi yari rero bakuyeho abahatwara, baca aba koloni baba British, Abongereza nibo babikoze. Hanyuma turazi yuko mu mateka bakubwira cyane cyane Abagermani n'Ababirigi, ngaba aba British barakoze ibintu byinshi muri ubu burere kenshi usanga bitavugwa. Nk'ivyo nibo babikoze bahatse Abahima, uko Abahima nibo baratwara. Twabonye ko ari muri Ethiopia, Abahima rero nibo bahatwara. Naho ari yindi map ngaha ugiye ku page yino hirya. Iyi map noneho yo irakwereka imwe twerekana bwa mbere, igaca imirongo ikerekana umupaka guca hagati muri Tanganyika. Aho bari bamaze noneho gushirako umurongo neza werekana nyene yuko
ari mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana icenda na cumi na kane na cumi n'umunani niho bavyerekana. Kuza ukaza hano ukamanuka mu mazi ya Nyasarendi yo muri Malawi, ugacuka tukayavamwo, ukaza ngaho ukabandanya hirya, ukaduga Mozambique ukayisiga hano hasi, ukaduga kuri Indian Ocean, hanyuma ukaduga hejuru Kenya ugacibona hejuru, no bagacibongera bagakata bakakwereka Ubugande hariya hejuru ya Victoria. Hanyuma urabona yuko igice kinini cy'amazi ya Victoria kiri muri Tanganyika, ariko no mu Bugande kiriya. Bagacibongera bakagaruka ngaha bakakwereka, ugacukata Rwanda ugacumanuka Kivu muri Congo, ugacongera ukamanuka muri amazi ya Tanganyika, hamwe Uburundi buri ngaha. Bujumbura canke se Buzihura iri ngaha. Bavuze yuko Abarundi arabaha, Abarundi n'abaha, Abarundi n'abajiji, abajiji canke ujiji, umujiji, ujiji, abo bose n'Abarundi. Abahangaza abo bose n'Abarundi. Nkuko bivugwa, kugenda ukazogenda kugenda mu Zabukoba, ni intara bihana urubibe n'intara y'Abarundi. Kuvuga intara itarashigwa hamwe, icyo cyose citwa Tanzania cyose cari igihugu c'Abarundi. Wavyanka wavyemera, hari mu Burundi. Ivyo byose bashizeho ngo Tanzania, ivyo byose ntivyariho, ariko abahaba bose bari Abarundi. Abaha bose barabaho, bari Abarundi. Mugabo no munsi urabona yuko badukatiye akantu gatoya kakaberebetwe ngo niko Burundi. Rero uruvyaro rwahaba bose bitwa Abarundi, kuko naho usanga harimwo iyindi miryango itari yo kwa Benyamini bahaba, ariko Abarundi nibo bari baho ubwa mbere. Rero tubisanga nyene muri ca gitabo, ni iki gitabo nyene tubisangamo, nico tubisomamwo. Kandi si iki gitabo tubisomyemwo gusa, twarabisomye inshuro nyinshi. Rero Abarundi n'abaha, abaha n'Abarundi. Abajiji canke ujiji, ujiji ni mu Burundi. Ariko kubera ko intwara zagiye zirakurakuranwa, bamwe bagiye bamanyurako, abandi bamanyurako. Ngira uribuka aho bagabanganye umwambaro w'umucunguzi, umwe wese agatwara akamanyu. Uwo murongo nibaza ko muwibuka. Rero none uti kubera iki twiga ibi vyigwa mwene ibi? Ibi vyigwa ushoboye kuvyiga, ivyo twiga muri Bibiliya bica bikorohera gutahura, kuko utahura kimwe kimwe ucagiye kiratakara, noneho ukagenda ushobora kubishira ku murongo umwe. Reka turabe abashubi nibo bitanga ngo ni abahangaza, abandi ngo n'abajiji, ngo ni ujiji, ngo ni buha, ibintu nk'ivyo. The Subi, the rulers of Burundi, Buha and Busubi, all belong to the same family. Was homeland is Bunyoro in Uganda. The rulers, abatwara ico gihe bava i Bunyoro mu Bugande, abo kwa Ruhinda. Abo kwa Ruhinda twarabonye yuko n'Abanye-Ethiopia n'Abanye-Egiputa. Reka tubandanye dusoma. It's a family of Hamitic stock. Ati n'umuryango abo bantu batwara ubu burere Burundi, Buha, Busubi, nabo kwa Hamu. And it was a member of its Rundi branch who conquered Busubi following this decisive battle with the big hunters who had entered Busubi from Karagwe and had established their leadership over the indigenous
population men of Burundi Bantu stock. Ni ukuvuga abo bahima baraje bigarurira abo bantu abo bita Bantu, Rundi stock Bantu, aribo Bashubi, Abarundi, Abaha n'Abasubi. Rero ivyo vyakozwe n'abo kwande, abo kwa Hamu. It's a family of Hamitic stock, n'umuryango wa Hamu, wa canke se w'Abahima. Rero nico gituma navuze bica bikwerohera kumenya ibi vyigwa vya Bibiliya uko bigenza, kuko uba wamaze gutahura iko imiryango yagiye ibinjiranamo. Rero nta cyaha kirimo kubimenya, ahubwo bituma ugira ubumenyi budasanzwe mu gusoma Bibiliya, kuko noneho usoma utabisomera mu nzira y'Abaroma, uja kurondera uburere muri Romani, kandi uburere busize muri Afrika buvugwa muri Bibiliya. Tugiye muri iki gitabo Purity and Excel cyanditswe n'uwitwa Lisa Merek, baratubwira kahise katari gake kukuntu iyo abantu biswe ngo ni Abarundi, no munsi tubona abantu bitwa ngo Abarundi bavuye, kuko abantu bitwa Abarundi ntibitwa Abarundi nk'uko nyene, ni ikigiriki ico, nk'uko hariho amakomine mu Burundi menshi usanga aboneka mu Bugiriki. Rero n'ibindi niko bimeze, byagiye birakorwamo n'agatoke k'Abagiriki. Tugiye ngaha ku gice cacu, urupapuro rwacu rwa 80, hejuru baratubwira uko byagenze. Hano baratubwira ngo it was 100 years before Jesus Christ that the Hutu came to Burundi. We came from the Central Africa. It was the Central Africa Republic. Twibuke ko iyi Central Africa Republic yigeze ari akandi gahugu baremye bagakuye ku cyitwa Congo uno munsi. Avuga ko baje ari nk'abahigi n'abarimyi n'aborozi. We came as hunters, cultivators and herders. Baje abarimyi n'aborozi hamwe kandi arabahigi. After leaving the Central African Republic, nyuma yuko tuvuye aho, we spread all the way to Katanga. Baciye basanzagira muri Katanga, there to Zaire. Nyuma baca bashika no mu cyitwa Zaire. Baratubwira rero ngaha hepfo yuko ariho baje mu Burundi. In his time, reka dusome hejuru, our ancestor was Burundi, had to leave the Katanga in pursuing the hunt. Ariko arahiga hamwe n'imbwa ziwe. He arrived in Burundi. In this time the country had no name. Atisha gihe uwo muntu yitwa Burundi yahazi igihugu citwa Burundi no munsi nta zina cagira. Numva yuko rero ubandanyije ugasoma barakubwira yuko noneho atasubiye inyuma. Mu gusubira inyuma kwiwe yashikiye ku bandi bantu bitwa ngo nabatwa, hanyuma bakamwakira neza, aca yigumiraho. Imbere arava bamuha n'umugeni. Amaze kuronka umugeni aratura, asubira kuzana umuryango wiwe yasize inyuma, na wawutuza ngaho nyene mu Burundi. Tusomye hariya hejuru, and because of the Hutu had mixed with the Detwa, nababwiye ko yarongoye uwo mutwakazi,
over the surface of the country. Ati babana bose ngaho nyene bamaze kucangana. The Batwa have lost their language because they were not numerous. Ati kubera bari bake baratakaje ururimi rwabo muri abo bantu b'abarundi. And because they mixed with the Bantus. Ati kubera yuko bacanganye n'aba bantu kandi kubera ko bari bake. Even the Tutsi have lost their language because almost in all Africa there were the Tutsi have spread themselves, they have come in little groups. Ati n'abatutsi nabo nyene baratakaje ururimi rwabo kuko iyo baje baza muri groupe duto bigaca bangombwa ko rero reka turabe sindabivuge ntabisomye. In order to be able to live there, kugira ngo babeho, they had to learn the language of the citizen of the place where they had come. Ati bategeza kwiga ururimi rwaho bashikiye. Rero niko ngaho batubwiye. Hanyuma wandanije ugasoma baratubwira ngaha ko baca bagira abo basanze abatutsi aho bageze baca bagira abo basanze abaslave abacakara. Dusome ku rundi rupapuro gatoya. Tugiye dusomye ngaha ni ku page y'ijana na 67 baratubwira aha tuca tubona it is that Amoha is the horse cultivate the field of others. Ati Umuha yari umuntu alimira abandi, twabonye ko ari abarundi. For a slave, ati yacaba umuslave. Rero urabona yuko aho bashika baca bagira abandi bantu abaslave. Twabonye yuko ni muri iki gitabo tubisanze aho abahima canke abahamiti bashika baca bagira abo basanze abaslave abacakara babo. Hanyuma tukiri muri iki gitabo nyene hari abantu tutagenda tutavuze ko abahangaza bitongo n'abahangaza baba hitwa Zangara. Abahangaza Lake province no kuvuga i province y'ibiyaga. Ahangaza in the first half of the 19th century, ati mu gice mu kinjana ca 19 mu gice cacu century, founder of the ruling dynasty in Bugufi budged from the chief of Urundi dominion honor a dissolute outing position of the chiefdom. Ati rero aba banyabugufi batwara ico gihe b'abarundi nibo batwara bugufi baciye bagenda gutwara no mu buhangaza no kuvuga gukora imigwano as a sign of authority over the land. No kuvuga berekana yuko iyo land ico ako karere bagafiseho ubasha. He was one mukuru umwami. He was given the drum of Muhabura. Ati umwami yaciye ahabwa ingoma yitwa Muhabura nk'ikimenyetso c'ubugabe. Rero the founder of the ruling dynasty was a Mututsi, a Hamitic. Mututsi w'umuhima canke wo kwa Hamu, and the people who followed him into the new kingdom were Rundi Bantu.
ati rero abarundi bose canke b'ababantu baciye bamukurikira kuko nta bundi buhinga bari kubafise. The present inhabitants of Bugufi are called Hangaza and are offshoot of the Rundi ethnic group. Ukuvuga wabibonye hamwe tuvuga ati abaha n'abarundi canke abarundi n'abaha birazwi neza ko ariko bimeze. Tough the Hangaza insist that they are somehow different from people of Burundi. Baravuga ko bari batandukanye n'abarundi. Kubera iki bavuga uko? They exist to all intents and purpose no significant differences. Atariko naho biruko nta tandukaniro bihari haba ku rurimi canke ku migenzo canke ku mategeko. The Bugufi Highland of the Ngara district, abandanyije ugasoma barakubwira yuko abo bose ni abarundi. Rero nico gituma Tanzania ni mu Burundi, ivyo bisigaye byose vyakozwe n'abakoroni bakuye ubukoroni bw'abanya Ethiopia. Hanyuma rero twabonye yuko Egiputa ariho handikiwe Bibiliya. Noneho rero ku karatuze baratweretse ahantu hitwa Tanganyika, akarere kitwa Tanganyika. None ako karere kitwa Tanganyika, imbere ko kitwa Tanganyika kitwa gute? Reka tubandanye turaba ngaha. Turabona Ethiopian Sea, tukabona na Equateri ica muri Congo ngaho nyene. Reka turabe tubandanye turaba. Ugiye ngaha kuri iyi mapu baratwereka Ethiopia. Urabona ko byanditse hejuru ya Equateri. Mugabo uraza gutangara ubonye kuva Ethiopia o Abyssinia kumanuka ugashika hepfo hose hitwa muri Ethiopia, aho handitse Monamotapa, hose ni muri Ethiopia, hose bitango ni South Africa no munsi, hose harigeze kuba hitwa muri Ethiopia kuko nibo batwara Edeni, nibo batwanira gituma uzokumva abantu benshi bavuga ngo Edeni iri muri Ethiopia kuko nibo batwara Afrika yose. Nimrod yagiye gutwara isi yose babanje gutwara Ethiopia. Rero niko bimeze. Reka tubandanye turaba. Urabona iyi map ko yakozwe mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 747. Nico gihe yakorewe. Hanyuma tugiye kuri iyi map nayo ni imwe, baratwereka amazi bita Osea canke Ocean Ethiopian no kuvuga inyanja y'abanya Ethiopia. Tugiye ngaho urabona ni Grit, ukabona Ragine, ukaza ngaha ukabona ahari za Monorongi, Monomotapa hepfo ngaha muri aho bitu no munsi ngo muri South Africa. Mugabo urabona ko ako karere kose kitwa Ethiopia. Ako karere kose kitwa Ethiopia. Kuva ngaha hejuru Yarisi canke se iyo no munsi mwita ngo ni Addis Abeba, ukamanuka ugashika muri South Africa, hose hitwa muri Ethiopia. Reka turabandanye turaba. Urabona iyo mapu y'umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 710 yanditswe n'uwitwa Daniel Dorafayer. Tugiye kuri iyi mapu nayo nibo bayanditse nayo.
baratwereka noneho neza akarere ka Ethiopia n'akahe. Urabona Ethiopia aha hose hasuku hose kumanuka gushika muri South Africa hitwa Ethiopia, nibo batwara ako karere kose. Hanyuma none ko uca wumva, urabona ico gihe iyo Sudani yari iri ico gihe, rero ugaca wumva hanyuma Abyssinia wari nk'umugwa mukuru wa Ethiopia, ni mbere ntiwari ahubwo niho ibiro bikuru vy'umwami vyari biri, ariho no munsi baca batubwira ngo niho Ethiopia. Muga Ethiopia gwaro aya mahanga yose ubona ngaha, aho haja gusa na orange canke na yellow itabenje. Rero ni uca wumva abantu bakubwira ngo Ethiopia ntiyakolonijwe. None nimba itakolonijwe ako karere bagatakaje gute? Reka tuje kuraba rero muri cya gitabo kuri ya karata ya muri cya gitabo ukudrone ukuntu byose byagenze. Iki gitabo nyene, iki gitabo kiri muri iki gitabo tugenda ku page ya mbere. Ni page ya mbere baradusomera atubwira ati the general description of the country situation and boundaries. Ati rero baratwereka ati aho igihugu gica cha Tanganyika. Tanganyika is a large compact block land in Eastern Africa lying between the Great Lakes. Ati ni igihugu kinini cyane iri cyane mu biyaga bigari, kikaba gihagatiwe n'uruzi Lake Victoria, Lake Tanganyika, Lake Nyasa and the Indian Ocean, n'inyanja y'Abahinde. It is just below the equator, munsi y'umurongo wa hotel. It bounded by the north by Kenya. Mu majyaruguru hari Kenya, majyaruguru hari Kenya, and batubwira and Uganda. In the west mu burengero by the Congo, and the southwest mu manuko burengero bushira ubumanuko hagacaba Northern Rhodesia, hagacaba igice cha Rhodesia, hanyuma and Nyasa land. On the south mu manuko kandi ubw'ubuseruko hagacaba Portugal, ariyo bisa ngo ni Portuguese East Africa. Hanyuma bagashaka tubwira in general speaking, ati mu mvugo isanzwe the boundaries follow the mutual features except the north and where it is articulately running down from the mountain of Umba River and on the Indian Ocean. Rero mu bisanzwe bigenda bikurikiza imipaka yaho, ntikurikiza ibindi bintu bidasanzwe, bikurikiza ukubaho kwayo kubwa mbere, ibyo bakwita kama. Rero usomye nivyo umuntu mbona yoshobora kubasomera kugira noneho bitomoke neza aho iyo si iherereye. Wandanje usoma wosanga twamaze kubivuga ivyanditse aha ku makarata. Murakoze.